Dematoc'h bugale, stummeziñ mat an traoù ganeoc'h er gêr. Hiriv e am da lenn ur levr anvet Im c'halon, liammet gant ur santimantoù pe ur fromm. Setu. Skrivet eo bet ur levr-mañ gant Lena Koad, amañ, ha Géraldine Harry, hag embannet eo bet e ti Keit Vimp Bev. Allez 'ta. Im c'halon. E ouelañ emañ Tudi, trist pe laouen eo ? Trist eo evel-just, skuilhañ a ra daeroù àr e zivjod. E farsal emañ Katell, trist pe laouen eo ? Laouen eo sur-walc'h, mousc'hoarzhin a ra. E krizañ e zivabran emañ Erwan. Sioul pe fuloret eo ? Fuloret eo evel-just, bannañ a ra forzh petra bremañ. E lammat emañ Iona. Dirollet pe sioul eo ? Dirollet eo evel-just, redek a ra e pep lec'h. E selaou doc'h sonerezh emañ Yannig. Dirollet pe fur eo ? Fur eo a-dra-sur, chom a ra en e gorn hep direnkañ ar re all. E pellaat doc'h ur c'hi emañ Gwennole. Kalonek eo pe unnek ? Unnek eo sur-walc'h, digor-bras eo e zaoulagad gantañ, un en deus. E vad a ya emañ Loeiza. Dihunet pe skuizh eo ? Skuizh eo a-dra-sur, pikous zo e korn he daoulagad war. E torrañ Jerena emañ Envel. Mezhek pe koutant eo ? Mezhek eo evel-just, n'eo ket fier, met n'eo ket kaladra. En em gerc'hat emañ Chloé. Divergont pe lentig eo ? Lentig eo evel-just, chom a ra mut dirak an dud. E tigorañ he frof Nedeleg emañ Yuna. Souezhet eo pe get ? Souezhet eo evel-just, met da betra a c'hell servijout ur skramm bihan èl-se ? Da dennañ poltredoù pe fotoioù ? Pegen plijus eo ar prezant-mañ ! Laouen-bras eo Yuna. Nabi, penaos en em santez ? Trist, laouen, fur, dirollet, fuloret, skuizh, lentek, unnek, mezhek pe souezhet. Setu aze ar levr. Kenavo deoc'h !